Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Neponu kuna ayiok, nejing'u kuna ayiok nejo etaa, etaa saai are naa eare. Ore ina saai are eare, neitokini naa apuo aitoki ake ayiaya entasat natiu ake anaa enapa. Neitokini ake aas ina. Tenaa apake olayioni eipotokoki idia, nepuoi aipot kanda tito. Neasi. Ore pee eidipi, nerinyoi taa aipak, neipaki taa neipaki neipaki. Keetae taa iruparen, keeni nkituak naa akeyie karash aa kitambaani neeni tenelayioni. Nerupi ilayiok. Todua oshi entoki naji nkeresure, baas nepiki ilayieni aeniki nkeresure aiteru tene aiteru tene teshumata tene nepiki nepiki mpaka inji etiu tene nepiki ilopir mpaka inji etiu. Ore ena ayioni mekure duo eirag aiko inji, ore enkirragata enye naa inji iko tenirrag. Amu mepetaroyu enaalo nemepetaroyu enaalo. Nemepetaroyu oriong. Neeku nkoshoke ake eirragie ninye mpaka kenya ake neidip ilo kasin pookin. Airrag nkayioni aiko nejia. Tenejo taa metaa ina kipaata taa ina naaduo napoyieki naroyieki taa apa aaku nkipaata e musho neji keetae entoki naji ntorosi. Entar ntorosi. Ore ntorosi naa keitayuni ake enchoni enkerr neitibiri aaku keitodokini ene nepiki intokitin neripakini isaen ene wueji epiki entoki naji ilgerno nepiki aapik kabisa metaa kebo nepiki ilarrach entoki naji ilarrach orook naa keitoki atii ene netii ilgerno naa tenining ena toki naa kejo pa pa amu tenewosh lelo ayieni pa pa ining'u teidie naa isidai dei Eisidai oleng. Ai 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 naa ketii iltung'anak oota nena naaji intorosi netii iltung'anak naa inchipi aapikaki inkiyiaa openy. Neeku nena kepiki entoki naji ilarrach osaen naarok, nepiki inkorikin naarok. Neeku lelo iltung'anak taa lelo lemepik lemepik ena entoros, lemeishop entoros amu ketii inkang'itie naishop netii inemeishop kake ore kuldo lemeishop neishop inchipi, keji nena inchipi. Kepiki inkiyiaa nirriny naake ainyiaya enaalo naa niyen pee mikisumbua atoni aikonji niyen naa tenaalo irkualo. Emekipuo taa nejia taa ore taata eewuo enkata napuoi naa apa naing'urre. Kepuoi ayau naing'urre entoki taa nikipaashare o ntae ilmaasai kulo lang le Kajiado anaa naa akeyie ilmaasai le naalo le Narok, Kajiado, wapi Turko nyoo. Nepuoi ayau entoki naji naing'urre naa silalei epuoi naa kipuo oshi iyiook idialo natii irpokot nikidumunye keng'asi aapuo mpaka neitokini aapuo silalei nerinyoi taa neponunui taa duo aaku muratare ejing'i neponunui ake aajing enkang ina olong nemayiani ilayiok nesiri naaduo neitayuni iltung'anak naaduo oorikito irpayiani ooba anaa ooyiolo eneikunaa omeidipayu ina. Teine ake eidipi aatupuku teina ang nekenyu neidapashai aapuo aing'oru ilbaa. Ore ilbaa nkeek ake epuoi ayau pee epiki kenya naing'urre nashomoki duo ayau nepiki. Eshomoki apa mpaka eewuaki neitokini aapuo ilbaa naing'urre neyauni nepuoi ilbaa neyauni neponunui taa aapik. Netii taa nkipaata ore ake pee epuoi ayau ilbaa neponunui aipak neponunui basi Aikipaata taa ena. Ee neponunui ake neponunui aapik enkang nabo neidapashi taa teine aajo etaa taaduo kimuratare. Nyoo doi aitoki aas? Mekure etii nkae toki natioyo. Eidipaki etaa muratare. Ninapinapakini muratare. Taisere ake niriki iyie ilayiok nepuo ilayiok. Ore ilayieni naa etaa muratare, ore enkayioni naa entoki naas eshomo naa nelo naa ilbaa nerinyo. Nelotu nejo etaa kelikoo kule taisere naman namanaa alikoo ajo kaamurati taisere. Neisuakini nelotu naa enkayioni nejing'u enkang nelo boo atua teidie. Keranyita taa le barta, ketii entoki naji le barta. Le barta. Osinkolio oji le barta oranyi oranyi. Mee lai barta? Le barta. Le barta. Osinkolio le barta. Naa ore osinkolio oranyi olayioni nejing boo. Ore ake peejing boo neing'or idialo neing'or ilo saen neilepunye neilepunye enkolong. Nelotu entasat neisuaki kule. Neipang teine nelo endaa, nelo endaa nkatitin ong'uan nkang'itie ong'uan neidipe nerinyo alo nkang. Ore pee ebau nkang nejing nkaji oo ng'otonye neitaalipi ketii kule naishori, neitaalipi neidipi nepuku taa arko alo. Etaa taa ekindipa ina, etaa taisere emurati, ilo murati taisere neeku tedekenya emurati taisere. Ore duo lotilikoyie kule naa kelikoo ake ore nanu naa teipa paa ore ake paalikoo tedekenya tesira naaduo alo alikoo kule narinyu ake neeku saa saba naa aterewua nkishu. Ai mekure aidim ataanyu ade kaa nteipa, nteipa sininye ina nakwet neji enchoo olayioni meshomo enkare nekwet nkayioni naa kekwet doi neitoki nepuoi aareu nkishu naa ore peedol ajo medolita nkishu kelo ake anang nkare puu ketiu taa dii anaa oltung'ani oibatisai nenang'aa nkare nelotu ebore enkare ewueji pookin nebau. Nekwatu nkayioni nebau ore ake peebau ereutai nkishu nerikini boo nepuoi aamurat nkayioni teboo tiatua. Ina olong ake ena. Ina olong ake ai kepuoi doi aareu nkishu nejokini ee nemurati inakata saa saba tenaa saa nane. Kiata tiatua kulo tolosho le maa kulo duake naa kiata too noo Kajiado too noo Narok. Nejia taa. Amu kiata oshiake kiata nkang'itie naamurat ashu irgilat oomurat nkayiok saa saba eitashe enkolong. Saa sita. Mekure etii namna. Nejia taa atiu saa saba namurati. Kake ore taa amu aipido penyo ketii ketii maa ketii iltung'anak ooji ilkireku nkalem naa ninche oiter ninche emurati. Paa kiponu ake iyiok epuo apa ninche eshomo apa ninche ilbaa eshomo nyoo neponu nemurati ake ninche. Meitoki ninche aanyu. Paa ketii ninche kulo ore epuoi aamurat ilayiok neponu aaranyaki. Aisui teine. Ner ee nesui taa neranyaki aalei aaranyaki likae barnoti nishomo ade nikwata. Alaa nimook saroi loo kuna kishu. Ya saroi taa dii naa lodo naa sarge tenebo o kule. Nejia taa. Eshomo taa ilkiraku eidipa amu ketii ang'itie ake nena nemuratishoi taa amurat kulo kulie. Ore ake pee ilo boo nelotu ng'utunyi eeta enkukuri. Ore ena kukuri netii nkare o kule kijo iyiok nkarar. Neyau. Nejo sikitok. Ijo iyiok abukoki ijo aipusie empusi. Empusi. Aipusie. Nejia taa. Eipusieki duo. Paa eipusieki duo neeku naa ina pusi eyau. Aipusie. Neyau. Etang'asa ketii etii intasati are. Ketii nanapita kule nanapita naa ina arir olchoni. Netii ng'orno. Neiturikieki olchoni nesujaa. Pup nepiki. Ore pee eirragieki Etii apayian iltung'anak oibung nkoriong Enkoriong. netii likae oibung nkeju. Aha, imbung'bung intae tenkoriong. Ee ketii oloibung nkeju ake Ee. tetene. Ee. Peeku apayiaritin aare maaku obo. Ee. Nibung ake likae enkoriong nibung olikae enkeju tetetene. Ee. Eitashe ele le oriong tenkoriong ino. Ee. Ore ildo Eme kulo naa likijo iyiook amu mayiolo tenaa nejia ijo tenkop inyi, duo naa likimbung enkoriong anaa sai iyiolo sai amu itu kitoipi, naa iyiolo sai nanu temurata ai naa irkitooi laibung'a enkoriong. Nejia. Irkitooi. Nejia taa. Keaku nejia ake etiu. Iyiook enkima. Ee nejia taa. Ore pee ebaya idie neiragieki olchoni, ore nena pusi, nena arir neishori layieni neng'amu nepik katitin ong'uan. Ketii ninye naa kepik ake are neeku mekure eidim pup nekwet intasati aibung. Etang'asa ake taduo aaku ore eitu eibung'i nena karr etisiraki olchoni teng'orno, ng'orno naa keetae enkukuri natii ng'orno atua paa netii nang'amu. Ore ake pee eng'amu neisir nepik ake omusalaba, nesir ake acheki musho nepik across. Ore ake pee eitung'ung'ur aikonyi neidip basi neiwuang' ninye neishooyo ena kule ina arr. Ina naipusieki duo. Neibung ake are pap! Etotona nkayieni. Etotona apayia eeta olorika lenye ilo loo nkejek ong'uan. Eeta sii ninye elde likae. Neishopi ilkilani inakata oorook. Ilkilani le barta. Indapan taa. Naa ore amu eewuo naa enkata taata enakata enkila ake. Eewuo ina ake natiu anaa ena naa lasima pee erok. Ninchop, neishop ng'ae. Naa kuldo ake eeta ake ninye olkila. Naa ore ele kila oota ninye naa ile nkerr ake etoboruaki neitibiri ee nepiki metorokuto. Ninche naa ilkilani le barta. Nejing olayioni wueji. Nelotu lakitoni emuratisho duo, nyoo eitoki aas? Nenapinapaki kabab ntang'uta enkayioni eshomo enkop. Neitibir neitibir neitasheyie ele likae kokok nyoo aitoki nkae? Eidipe nedumu nenyoo taa payian neibung enkayioni adumu neche taa nkejek neibung ake neitasheyie. Ore ake pee eitasheyie neeta bata tene. Ore kuna tokitin amu keiturrari taata too kuna katitin te boo oo nkishu nena duo naatudung'oki. Naa ore ina kata ang apa neyai mpaka rwet. Aanapie ake olchoni. Aanapie ake olchoni. Amu ore kulo aibartak duo likiyetuo aisui naa ninche likinap kulo oishiutuo Nejia. nenap olikae olchoni. Nenap. Nekuetie orbene. Nekuetie ake olchoni eeta dukuya. Endapash ino. Ee. Nilotu apetaa. Nejing ore ejing nkaji melo ake ninye aikonji. Neng'amari nkejek. Neeku inji eikoni. Neng'amaa neibung likae paa keririkini. Neyai taake mpaka rwet. Ore duo kuna tokitin eshomoki nebukokini etipikaki duo ore eruat olayioni naa keponu ntoyie aitibir. Ore duo eruat amu nina naa naitashe aikonji neponunui aapik ilkiluteta aitibir. Paa ore Amu naa apa tendaalo duo amu kagira sii nanu ang'arie enkiti toki naidim nadamu sii nanu nayiolo amu Kesipa oleng. kegira naadii aponu iyiolo naarri iyiok ena olong ejing'i enkang ashu naa kepuoi ayau nepuo intasati ayau keji doi nyoo Ilmedeketa. Ntukunyata. Iltukunyata. Ntukunyata. Nteja. Naa nena tukunyata. Neng'asi aatukuny. Aatukuny endapash. Very good. Oloitienito taa. Ee. Enkop duo eitegemea. Ntoki akeyie. Netukuny endapash. Amu kijo iyiook nkamargwenyi nikipik. Pee igaraa kuna tokitin tenebukokini idie nemetii ntoki nalotu alo anya ina ade sootene enkayioni. Etubukokoki nejuti olchoni bas nirrag nkayioni. Negira olee aranyisho teidie etaa duo olmurrani kaa nyoo naa nkae. Hai neranyisho irkulie teboo teine nikirepi naaduo amu etii etii nkoja etii kwet etii kwet Itaanyua enkalem. ee ore taa peidipi teine neji toyie embung'a enkiteng entang'or neng'ori eyauni ilng'orita neng'ori newuonini todo nelimani etii nkukuri etii ina maya nelimani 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 nitaini ilimanit nishori nkayiok meinosa. Eetae kule naatushumayieki apa naoto nepiki ilmala neiposhi pup pup ash nepuoi aisho olaibartani kule tenkaji asi nenapinapaki ilewa aok osaroi kainyoo duo nkae. Amu kayieu naaji naikilikuan ajoki ninye apa kijo osaroi amu Ninye ake saroi ake saroi ake neok ilee saroi negira aranyisho tenkaji ajo aidipa duo lee netejo duo nanu kemurati enkang ang. Nelo osina olmaito. Alo osina wueji olmang'ati. Meitoki atii osina naang. Nelo naa olmaito lekua lemaning nkutuk. Teneji olmaitoi naa oltung'ani lemining nkutuk. Nelo taa olee airrag teidie nepuoi taaduo naa lewa teneetae endaa naitibiraki duo nenya naa olorere. Sempok. Nenyae endaa. Olee neaku taa ina murata nelotu taa aaku ina. Ore taisere neponu ntasati, keetae entoki naji sayiakeya naponunui aarany naa keranyi ina toki aitibiraki arumoo murto amu eitu naa ekwet nkayioni ang nepiki ntepes nkutuk aji aikonyi aikonyi. Nepiki iltian ende keji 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 nkarteti neeni tenkutuk aji peyiolouni ajo ketii olaibartani ena aji. Mee piikuetiki ake entasat pooki ajing ai hapana. Ena aji duo etii olaibartani. Ee naa keitodolu aitoki kuna keek kuna tepes nauni tende neitodolu nena artet. Nyoo taa taata intoki iyie akuetikinye ina aji kintoduaki kutoka kuna naabanyi o kuna arteti mekure ijing. Tapaashare. Entamu ntae intasati lomon linyi teidie. Nelo taa ina ayioni aton teine, ore naa peaku tedekenya, neetae olchani oshomoki duo aitibir naa ninye eriki tenaa duo irara waare neriki intae. Nejokini intasati entijing nkaji, enchom tang'asa ajing nkaji pee eng'as ilbartak aipung nepuo ee nepuoi aaya olchani nepuo atoni teine. Netoni ade teine, ore kuna saai nepuoi ayau meiropija enkop neriki nkaji. Neitokini ake abuaki meiwuang'a nejing nkaji. Nepuo ilewa agira atoni neitobirakini endaa. Ore kulo tung'ana enya endaa, ilo saroi naake eokito. Ketii kenya enkata naitokini aaboloo meshomo aikoja, aanya endaa aajing inkang'itie amanaa, amanaa ee kepuo mee ninye emurata openy kepuo ake aduaki murata neitoki aapuo aanya kepuo pooki neeku ketii njing'are. Keponu aajing iyie niaraki iyiok enkine, nikijing ina nearaki iyiok enkine. Ee neitibiri ilpurda, ore ilpurda mee pee idumu tenkaina anaa arrapaa ninye tenkaina aa keitibiri iljipeta nemetii ena toki metii nyoo metii iloito nkiring'o ake eteguata duo aadei payiaritin anaa naa akeyie ilporor neeku irem ake aikonji nipik enkutuk irem ake aikonji nipik mpaka neishu. Kaji dei imbung'ie naa olchafu ake nkaik? Metii. Ore ena kila naa keeli ninye anaake aitorok. Naa ore iyie itoroko apa tata inyokie itoroko apa ntoki aroku enakop pookin. Ore olchafu ake openy inapita. Neeku ina piata iljipet pidaare naa peminya olchafu. Ee naa meyieuni aitoki nimbung ilalem. Amu meyieuni naa nintodor nidung koon aitodor. Metii ina toki ata apa inakata inchopitoto nena naaji inchipi ashu ntoros mimbung iyie ilalem nimimbung impere metii rusa mpaka kenya ake nikimurati mpaka niim ilo aibartani niishu. Ore itii ilo aibartani neponunui taata intasati neranyi neitobirakini ilmeresian. Ore ilmeresian naa keitibiri tolparuai idol oshi loshi kifagio oorishoreki neitibiri neitamani. Ore tenaalo nepiki isaen naarok nepiki ake aitoki looji larrach kulie losupuko ketii osupuko kake eitu adol taa ele supuko nepiki basi neeku ninche eeta. Naa ene nera waare eiriamari aikonji naa ninche ipik kenya nkweny nipik imotonyi iltung'anak oarr imotonyi. Emetii taadei ibaa najo eshomoki naing'urr neyauni neeku kepiki ilbaye ene neponu eetuo neponu apayiaritin aitibir. Neitibiri lelo baa musuri aiteru. Netii entoki naji ntapij napiki naing'urre. Nepiki naing'urre ntapij. Ore ena tapij neeku ninye etii naing'urre akiba. Ine taata etii entoki paa tenelo ning'oroo olbae neimin nilotu aitibir likae naa iyata naing'urre nintoki apik. Nepiki entoki naji ragirag ene nepiki enkae ene peejing naing'urre katikati. Baas niton taa ira olaibartani nipuopuo aar imotony nena kweny naa ketii iltung'anak oopik netii lemepik, ore lemepik. Neeku taa tenakata kidol ajo iyiolo apa tenkutuk naa kidol iyiook anaa ketii nkang'itie naa kees inoshi duo kulo oopika imotonyik amu ketii nkang'itie naa ntiili ake keetae oltung'ani laa ntiili ake epik apik entil netii laa esaen epika. Netii naa kulo oor imotonyik. Naa iyiolo ira olayioni ninteru aar imotonyik eyieu nikimurati nidol enkayioni etu aar imotonyik. Iteru asioki. Eji kesioki ekitum iltasati lena kop likiponu Mikiar taa iyiook mikinchoro matar inakata. Eewuo taaduo enkata kira ilaibartak. Ee ijo inakata eji inakata eer, inakata eer enkayioni imotonyi neruj. Aruj enaa enatii. Amu keruji taake. Ee ninteru bas paa kitabaki intae ashetaki. Alaa meeku taa ina, nepuo taa layiok aa ina nejing'i naa iltung'anak nedae nerinyuni nejo taa layiok ore taata enikoni ai maipoto layiok pee kiponu pee eponu aiturraa imotony neponu aiturraa nkweny. Ing'orita Maa TV amu enaang ena.